Abonnez-vous massivement à la chaîne Lissapo English Club TV. Merci mingi na bino bandeko balandi Lissapo English Club TV. Et là toujours ya bino professeur Platini Bihata na méthode simple to retangisa anglais à travers lingala. Alors comme na biso na 081 68 01 002 pour na explication to ceux qui comprendre quelque chose bien dit. Alors, baleleki to monaki na leçon 48 Some and Any. To lobaike Some and Any to utiliser ka bango boye pour na kotalisa tango tozo to kopesa nombre te. Par exemple, na lobi par exemple I need 2 onions. Na lingi nazana posa ya ba onion mibale. Mais sona monike elo nazolamba osenga nazara na mwa matungulu ebele, mais na biko définir quantité te na oloba I need some onions. Na che s na suka po onion ezali un nom qui est dénombrable. Ezali countable noun. Now oh, I don't need any onions. Nazana posa ya ba onion te. I don't need any onions. Nazana posa ba onion te. Na ocha toujours s na pluriel. Onion na pluriel pour tout kogotangango. So na bige I need some water. I need some water. J'ai besoin d'un peu d'eau. Nana posa ya moi mai. Water na ocha na pluriel te. Po na ro compter mai te. Le langue peut même na forme négative na oloba I don't need any water. I don't need any water. Na ochapeka water na pluriel te utikana na singulier. Alors, tout le monde dit que some tu utilises quand na ba phrase affirmative. Any tu utilises na phrase négative na question. Mais si tu veux transmettre l'idée de n'importe quel, tu utilises tu utilises any. I don't need, I need any spices. J'ai besoin de n'importe quelle épice. I need any spices. Ok? Oh, I need any servant. J'ai besoin de n'importe quel servant. Serveur ou serveuse. Ok. Leçon 49 is abongo. Adverbs of frequency. Il y a une leçon, lesson 49. Adverbs of frequency. Adverbs of frequency. Les adverbes de fréquence. Adverbs of frequency. Répétez après moi. Adverbs of frequency. Allons-y encore. Adverbs of frequency. Adverbs of frequency is les adverbes de fréquence. Totalara mbala boni to sala ke loko. Na degré nini to sala ke loko wana. Alors, yango pe to bani na moi conversation na mokie, o pe to zuka na livre ya interchange intro. Tozana Sarah na Kumiko. Otangi aprenga, ou répéter aprenga, conversation. Conversation. Let's have breakfast together on Sunday. Let's have breakfast together on Sunday. Okay, come to my house. Okay, come to my house. My family always has a Japanese-style breakfast on Sundays. My family always has a Japanese-style breakfast on Sundays. Really? What do you have? Really? What do you have?
we usually have rice. We usually have fish, rice, and soup. We usually have fish, rice, and soup. Fish for breakfast? That's interesting. Fish for breakfast? That's interesting. Sometimes we have a salad too. Sometimes we have a salad too. And we always have green tea. And we always have green tea. Well, I never eat fish for breakfast. Well, I never eat fish for breakfast. But I like to try new things. But I like to try new things. Ce qu'on a nyoso, on a expliqué. Alors, let's have breakfast on Sunday. Sarah a ici kumiko. Ah, to liabile ya tongo ensemble, bisombale longo, dimanche. Kumiko lobi, okay, oui. Come to my house come to my house. Yaka epana biso. Nandaku na biso. My family always has a Japanese style breakfast on Sundays. Famille nanga baliaka toujours biloko ya tongo chaque dimanche na style ya ba japonais. Sarabi, oh really? Oh ya solo, c'est vrai? What do you have? Moi tout temps verbe to have to le que have ego signifie kolia. What do you have? Boliaka nini? We always have fish, rice, and soup. Mingi toliaka mbisi, loso, na soup. Sarah lobi, fish for breakfast. Olia mbisi, lokola bile ya tongo. That's interesting, c'est intéressant. Mais ça, c'est besoin de Kinshasa. Na tongo, nde tolaki to sekwi sara Lazare. Donc lepe na badi elala, na mafumbo na ma Thompson. To lami fufa moto. Sometimes we have a salad too. Des fois, nous avons une salade aussi. Parfois, sometimes. And we always have green tea. Nous avons toujours pris ou bu le thé vert. Tomelaka toujours thé vert. Thé vert. Sarlobi, well, I never eat fish for breakfast. Je ne mange jamais les poissons comme déjeuner. Dans la lire à Thompson, tel roi bilé à Tongo. But I like to try new things. Mais na lingarami comme kabilo kwa sika. Alors tout ça na grammar. Adverbs of frequency. Alors, adverbs of frequency, na deuxième point na biso grammaire. Adverbs of frequency are placed before action verbs. Tolobi, badverbe ya fréquence, to plaçara yango liboso ya ba verbe ya action. Sur le temps de la conversation, nenge ingénieur c'est biso conversation, tala baomi, let's have breakfast on Sunday, together on Sunday. Okay, come to my house. My family always has. Omoni always et c'est placé devant verbe. Ok? Verbe et action. Place one have et autres sens et action pour les autres sens à colia. My family always has. Ndetinga ninga mingi kolata la pantana ici. No ba I always wear. Ok, I always wear, j'ai toujours porté. J'aime naningami on la chemise. Je veux dire, I always wear shirts. Nalataka toujours ba chemise. Pour dire d'habitude, je mange à 17h. I usually eat at
5 p.m. I usually eat at 5 p.m. Donc, d'habitude, on dit usually, na place en wapi, liboso ya verbe et action. Alors, tala siko le flèche va présenter biso awa. Likolo va remis 100%, na se bache 0%. Tozana bat verbe de fréquence. Tozana always, répétez après moi, always. Usually. Often. On peut often. Sometimes. Hardly ever. Hardly ever. Never. Toché de 100% à 0%. Always est à 100%. Donc on dit toujours et ratakate. Toujours. Barcelona always plays with passes. Barcelone joue toujours avec des passes. Donc taureau et ratakate. Ok? Usually is a d'habitude. Often is a souvent. Sometimes is a parfois, quelquefois. Hardly ever is a rarement. Rarement, on peut aussi dire rarely. Ou bien seldom. Seldom, tout le monde entend un niveau moussous. Seldom, rarely or seldom, tout le monde a leçon moussous koyaka. Et tout ça never is à 0%. Jamais. Des fois tu utiliseras jamais ma bien anglais. Si on dit jamais, lingo va 0%. Donc attends bala moroté. Au monde. Neti ngana lira mbembete, bana botama, na lira ngo jamais. Je veux dire I never eat snail. I never eat snail. Je ne mange jamais l'escargot. I never eat snail. N'aliaka jamais escargot. Alors, tout le temps, il y a une phrase. I always eat breakfast. Je mange toujours mon petit déjeuner. N'aliaka toujours biloko nanga ya tongo. I usually eat breakfast. D'habitude, je prends le petit déjeuner. I often eat breakfast. Je mange souvent le petit déjeuner. I sometimes eat breakfast. Parfois, je mange le petit déjeuner. I hardly ever eat breakfast. Je mange le petit déjeuner rarement. I never eat breakfast. Je ne mange jamais le petit déjeuner. Alors, au moins, il y a sometimes astérisque, les colos, sometimes I eat breakfast. Sometimes, et quoi banda phrase. Même usually, mais usually, tu peux me la leçon goya. Sometimes, et quoi banda phrase. Sometimes I eat breakfast. Usually I eat breakfast. Donc, usually, na sometimes, bako banda phrase. Bako zalba de verbe de fréquence autour de bosso. Après, tu vas le sujet. Mais les autres, bayaka, naba sam, naba eni, naba, pardon, sometimes, na, usually, tu check bango, devant, ba verbe, il y a action. Moi, tu le dis, I always eat. I usually eat. Donc, il y a un verbe d'action. Point 3, tu dis, questions with ever. Questions with ever. Ba question na ever. Do you ever have fish for breakfast? Do you ever have fish for breakfast?
As-tu l'habitude, donc soit on va dire ever la question, et on va as-tu l'habitude de manger les poissons pour comme petit déjeuner? Est-ce que eza habitude na yo lire mbisi na le kololo bile ya tongo? Réponse mutaroba yes, I always do. Oche I always do pourquoi? Parce que toujours utiliser simple present. Auxiliaire et simple present des alaka do. Ni yes, I always do. Tu peux aussi dire sometimes I do. Tu peux dire I never do. Do you ever eat? Do you ever have fish for breakfast? Est-ce que d'habitude au lieu que mbisi lokola biloko tongo? Yes, yes, I usually do. D'habitude, j'en mange. Dans la vie, yes, I always do. Oui, mbala nyonso. Mbala nyonso zali toujours. Sometimes I do. Ou parfois, naliaka, no, I never do. To be no, I never don't. Pourquoi? Parce que never est déjà négation. On ne peut pas dire no, I never don't. T. No, I never do. On a d'abord no, on a never qui est un adverbe de négation. Moi, de chat don't is à dire. Alors, tout bandit le kotanga, tout en conversation. Conversation. Let's have breakfast together on Sunday. Okay, come to my house. My family always has a Japanese style breakfast on Sundays. Really? What do you have? We have fish, rice, and soup. We usually have fish, rice, and soup. Fish for breakfast? That's interesting. Sometimes we have a salad too. And we always have green tea. Well, I never eat fish for breakfast, but I like to try new things. Grammar, adverbs of frequency. Adverbs of frequency are placed before action verbs. Les adverbes de fréquence, nous les plaçons devant le verbe d'action. I always eat breakfast. I usually eat breakfast. I often eat breakfast. I sometimes eat breakfast. I hardly ever eat breakfast. I never eat breakfast. Sometimes I eat breakfast. Questions with ever. Do you ever have fish for breakfast? Alors, on peut changer. Tu peux poser la question à quelqu'un. Do you ever go to work in the morning? Est-ce que tu as l'habitude d'aller au travail le matin? Est-ce que mbalami yokenda musala na tongo? Omoni? Do you ever eat pondu on Sundays? Est-ce que au lieu ka pondu, d'habitude au lieu ka pondu dimanche? Yes, I always do. Sometimes I do. No, I never do. Et pour aussi les exercices, exercises, put the adverbs in the correct place. Omoni exercice yangoyo, toko chaba adverbe na place eza correct. Numéro 1, travail nanga. Tolobi, what do you have for breakfast? Entre parenthèses, to check usually. Qu'est-ce que tu vas mettre? Togoloba, what do you usually have for breakfast? Togocha usually entre you na have. Donc liboso ya have. Well, I have coffee and cereal often. Togocha often plus me.
na ndenge lingala pour comprendre facilement. Belé bozo déplacer bozo ki na mboka ba paya oyo na monoko anglais bozo na et compréhension na likambo ba ko biso ya pete o comprendre anglais te ba tindi ko mulai pona ba schéma ko sama ko ba monoko anglais za pete ça simple langue ko banga ngote bokota na club sa English TV bango ba laksa ka penda na ndenge ke muto azana matière ko banda 01 o ka penda how are you tisuka.